bacinga ngawo hari msebenzi wona baqalile unahana kawo ngo-1995 1995 ndiyathemba ke inintsi imahlandla enyuka abagqithe kuwo yatshepa nemahlanga inyuka abafitile mahobo uninzi bunzima abagqithe kuwo ungata bufitile mahobo baninzi amazithinzithi abagqithe phakathi angata kwabo manzithi abafitile teni bezama uba olu suku lufike etsama olwanamhlanje tsatsi lena lifihle lakajeni lude lwafika ke lifihlile litsatsi yiyo loo nto ndithi lusuku yona loloyika ndilo litsatsi lalihlulo teni kolo lenkosi babe haleluya utata ukhwala ebusuku uthethe ntatekhalo busuku ngokwakhiwa kwendlu ahahiwa kandlu ethi ithi seyisakhiwe hari ndlu yahiwe kubonakala ii-cracks kuyo kubonakale matalateli teni kanti ezo cracks alikretsi teni ayizo cracks zendlu asikretsi yona tandlu kabo yona zii-cracks ikretsi ezikubantwana elitema baleni baloo ndawo bantawuyeni bayakha bahateni kodwa bovani habakopani xolo lenkosi mabenalo Haleluya. lena indlu imile ndlu yena imile teni ibonakalisa ukubana kubekho ubumbano suphakopani kwakhona ukuvana hate uqwana kwakhona ukudibana hate ngemicamango ukopana kwakhona kalunakana ukudibana nange-resources hate ukopana kabu ukuze kukwazi into yobana kubekho le ndlu ona ndlu yena ibe teni xolo lenkosi mabenalo Haleluya. incwadi esiyifundeleyo ingqolo libayiluwe kajeku ithi indoda eyingqondi mulna buhlanga yayakha indlu yayo elwalweni ahaha ndlu xolo ngolulwa lenkosi mabenalo Haleluya. sibuyela kwela litye besithetha Kuhlela ngalizolo lityene libaluwa xolo lenkosi kalona mabenalo Khonzo bana bethu. ililitye elahlukileyo eliya ilitye lahlulese sithetha ngelililitye ngoku ibuwa kalini kodwa elililwalwa litye lilulwa xolo lati lenkosi Khonzo bana mabenalo bethu. kodwa omabini la matye amabeni matyewa umsebenzi wawo ekugqibeleni msebenzi wabona ibe uqetelwe ukuqinisa indlu bona kuwutisa enza ndlu ukubana indlu ime enzele ndlu imete yomelele itise xolo lenkosi mabenalo Haleluya. uyesu kristu ke apha Jesu Kristu wenza tebo nje umzekeliso wenza ngedwala mhlala kalidwala xolo le lenkosi mabenalo Haleluya. idwala ekufanele uba Idwala le ndlu ime ekufanele phezu ndlu yena kwalo imile kawutimo webo. elidwala lokuqala ilidwala elibalulekileyo lapile libuhlala uyesu kristu Jesu Kristu xolo lenkosi mabenalo Haleluya. uba le ndlu ayimanga phezu yena kwedwala hayama elinguyesu kawutimo kalidwala kristu lijesu sichitha nje ixesha ngokuyivula ikhatha khala phela Izawuchitha nabo kanye. itawukhalela xolo lenkosi mabenalo Haleluya. idwala lesibini Idwala ekufanele ime lwabubili, phezu kwayo le ayimile ndlu kawutimo webo. ukuvisisana ikopana ukusebenzisana usebenza moho nokusapotana usapotana kwabantwana bale ndawo abana xolo bantawuyeni lenkosi Haleluya. uba ubakhange kube bona njalo abazwayo le ndlu lena siyivulela nje yena ilize livulela xolo lenkosi Haleluya. nomzi xa kuthethwa wona ngomzi hakubuwa kamuntu kuthiwa a house is not a home ibuwa ke muntu ngaphandle kwabantu bona abaphakathi kwayo kahala kabatho bakahala kayo Haleluya. nale ndlu ayiyondlu yecawe Yena, sintu yasona. ngaphandle kwabantu Baphele abazawungena babatho kuyo abatawukena te. bekhonze phakathi kwayo barapele kahala xolo kayo lenkosi Amen. tata umgweba ntate indlu mgweba kathixo le indlu ya modimo yena inabantu bayo ina le batho ba teng uthixo unabo modimo na le ekuyo bona uyahlale o nguthixo tla o dule bayo ke modimo wa teng as long bengaphakathi tulonge kuyo ka hale ka yona xolo lenkosi Haleluya. njengoko nonehemiya jalo watsho nehemiya ebuyile wathi indlu jalo kathixo wethu wari ntlu ya singayishiyi modimo nani lisoyisiya bantwana bale ndawo iluna bana ningayishiyi le banjani ndawo lisoyisiya ndawo yena nisebenzile nisebenzile nachitha teng izimali zenu nakhala tšhelete tsa nachitha lona amaxesha wenu nakhala nako tsa lona nancama ezinye izinto nancama ukubana yime le ndlu ime ndlu yena ningayishiyi nisoyisiya xolo lenkosi babe Haleluya. nam ngaloo mazwi reina ka mafutshane matsakgotswanyana ndizalibuyisela phantsi e tla tlhoketsa fela ngomthandazo ka tafela